Nabi Raja Bulun alatang namar sebuah itu diudah udah sadar namar sarapan tuh Raja Nabi siala pangmain namin pinamangalua do boleh tuh penok kudu buhami Raja Nabi tangar ko baik kami persedabian nami mararok ko Rajai nak sikop masalu ni Raja Nabi ya raiba pangiluan namin Raja Nabi sido buti paham Yesus ini mak karena kami kasih tuh berok contoh hamu-hamu dinamik anjing malok kasungkir kenapa saya disuruh ada orang begini bantu Israelnya mengurutna buat binasa atau begini namin lamangan si Israel di anak kota bulan itu mah dihamunan tuh bulan na rasa bulan basugit ya harusnya siapa takut lu hantong nang dihamuna kada di wang buru namin si Jakarta ba dauli mah sakak muna ba amang kada di bihan tak muna mah sakak lo rencana mulai dulu deh kepahami baik Main prosesi di dokumentasi. oke Sa sahabat ng pagdokumentasi. Pagdokumenta. kita ratlo enak kota kutongan ibagas joron itu hatai ima dinalaho macalo pasu-pasu pardongas sareveo narhitihon na kosona
Tenggam marahita jumulo di paporhat di dalasat tangiyang. Asa pinasahak matuhamu kerajaan hula-hula nami marga Huta Barat. Tapi majalah oras jalur kami mah Raja Barat. Ala talung tong hula-hula tadi agak haruli. Jadi jamu hang hula-hula nami. Siampunannya hari saat hula-hula Persian. Raja nami sangat dorong kami. Kompardi si raja yang mengurutkan kini mata kasih jamu. Partian pe asa tong. Dari bakor hatok kita mengurut di bekas joro itu hatta bahwa pasal kami mah asa huma membuat nyata medustai mamu bulan itu nih mak dibuat. Jadi orang so organ kita tuan ini bekas joro di tuasta hingga jora joro mereka saya asa matangnya. Debata Jehovah para sirohana sumuru. Debata nami si roho marhite-hite Yesus Kristus. Alani ale Tuhan dihalas rohanami do di bagasat tikion. Tumas selas rohanami ale Tuhan. Di bagasa pergumiton ni nami di dalam menuguton. Takas di boto ale Tuhan. Ima dinalahu mangudukon. Anak kon ni huriam doh boru ni huriam hami tu bagas joroi totong maho ale Tuhan namar si jongjong madongani hami mangarongo di hari hami iringi kami ale Tuhan di pardalanan nami asa totong ale Tuhan marlas ni roha kami ale Tuhan ima di namangalap pasu parbagason siap bagas joromi marsite-hite naposona nang naposomi pi ale Tuhan Tutong maramoti, leon kapatasun ni roha di sana, lahu pamasa hautor, pasu ni siya. Alani ale Tuhan, ibagasan tikyon, nenggo kap mahami ale Tuhan. Asa ho matutong na majuluhan ni hami di pardalanan nami. Badaw parmaran ng tatay ni Sibulis. Asa tutong marlas ni roha hami ale Tuhan. Tarlungawi ale Tuhan, pihak sidaputar, rodisude rombongan nang Huta Barat, Proisude rombongan na. Asa totong di bagasan las ni roha ni Tuhan. Laho paribo di muton. Para dator di bagasa sa daryo. Alam niya Tuhan, marlakdo sa rohami, maradaw poko ng maradaw po kami jolma. Alam niya Tuhan, mangido kami tuwaro pa mo. Asa jumulo may sesa, unang gabi pa nga papaso-paso ng pasatong grupeto kami. Marhite Jesus Kristus, martangya kami to. Asin ni roha ni Jesus Kristus. Do holom ni roha ni dibata ama. Do parsaoran dito di parbadia ma namadongan ni hita. Sa daryong pro di sa liling-liling na. Amen.